Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Mangle phralalen, mangle phenjalen. Avdive mange čas te kera lafi ili te družina amen mire mangle pejgambereja, palo anav Sulejmani alejhi selam, potačno o čhavo taro Davuti alejhi selam. Iskreno, isi but te kerel pe lestar lafi, isi amen but israilijetija, isi amen but hadisija, isi amen but slučke taro Sulejmani alejhi selam, međutim, pokušingjum, znači, pokušingjum te ikalav nekobor pobitna faktija, te šaj te na ovel but baro akava nasihati. Inače, ako kerela pe agjaar te esapi, pakjan ma deka šaj slobodno duj dži ko trin dersija te sniminel pe samo taro Sulejmani alejhi selam. Međutim, odberingjum nekola slučke kola o Allahi subhanehu ve teala spomninela len ko Kur'ani, em kova i tano hari agjaar poproširime maškaro umeti. Hajde te počmina agjaar te. Amen džanaja deka lesoro dad tano o Davuti alejhi selam. O Davuti alejhi selam ovela car, ovela kralj, ovela. Palo lesoro preseliba nasledinela le lesoro čhavo Sulejmani alejhi selam. Ko adava vreme na ine poznato nasledstvo. Kada vakerela pe nasledstvo, nasleduingja le, sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala, o nasledstvo tano zabranime ko islami. Ama zabranime i tano te nasledine o imajne, o barvalipa e dadesiro. Agjaar da ako setinena tumen ki slučka taro Resuli alejhi selam, kote isto zabraningja adava so ov isi le sar barvalipa ili sar imajne te nasledini li familija. E pa so kerela pe tegani adalea? Adava ačhola ki sadaka e čororenge. Ama Allah subhanehu ve teala ko akava slučaj vakerela, em o Sulejmani nasledingja, vakeri, e Daute alejhi selam. O mufeserija, o komentatorija taro Kur'ani vakerena deka nasledingja le, vakeri, ko vlast nasledingja le. Znači, caro caro ovela, ili kralo kralo ovela, em nasledingja le, vakeri, ko pejgamberluko. A dodeka ko imajne, na. Ko imajne, na. Sose o Sulejmani alejhi selam na ine samo edinstveno čhavo e Dautese. Ine da panda avera da čhave. Agjaar da o hukmi ačhola deka nasledingja le samo ko vlast, sar kralji, em ačhola lese o pejgamberluko. Em Allahi subhanehu ve teala spomninela, osven so dingja le sar blagodati e Sulejmanese o vlast, em o pejgamberluko, o poslanstvo, dingja le panda nekobor blagodatija. Sar so vakerela amenge o Allah subhanehu ve teala, dingja le te haljol o glasija ili o keriba lafi e čiriklengoro. Allahu ekber. O keriba lafi e čiriklengoro te haljol. So mangela te vakerel akava? Desinela li pe nešto? Oja. Svako pejgamberi isi le nesavi mudžiza. Bizo nesavi sumnja. Svako pejgamberi isi le nesavi kerameti, kote o Allahi subhanehu ve teala obdaringja adale pejgambere. A e Sulejmane alejhi selam obdaringja le o Allahi subhanehu ve teala te haljol o čiriklja so kerena lafi. Allahu ekber. Pazinen. O mufeserija vakerena na samo, vakeri, o čiriklja, nego em avere da životinken, em avere da hajvanen, o Sulejmani alejhi selam haljola ine len. Pa jekh delo taro komentatorja vakerena ine, bez razlika dali adava ptica, adava čiriklo, čirikli, ili adava hajvani, životinka, bez razlika dali ka keren ine lafi, ili te na keren ine lafi, o Sulejmani alejhi selam ka džanel ine so kerena lafi. Allahu ekber. Kova blagodati tano akava taro pejgamberi alejhi selam. E adalese da pakjava deka akava dersi ka ovel but interesno, osobeno terne generacijake, te džanen deka nesavo manuš kerela ine čiriklencar lafi, životinkenca. Oja. Adava tano čačipa. Ki jekh prilika, o Sulejmani alejhi selam phirela, vakeri, taro piro dvorco. Phirela pire sovetnikoncar, pire amalencar. Em ko adava momenti dikhela sar duj čiriklja nešto kerena lafi. Dikhlja len o Sulejmani alejhi selam em počingja te asal. I akana adava lesoro amal so ine dži leste pučela, vakeri: Sulejman, sose asaja, vakeri, so desinela pe? Ka vakerel o Sulejmani alejhi selam: Dikhe li, vakeri, kale duje čiriklen? Vakerela: Na, oja, dikhava, vakeri. Jekh tano murš, a o dujto, vakeri, tani džuvli. Em akana o murš, vakeri, ubedinela, vakeri, džuvlja, to jest odvarini pe lake. Em ubedinela, vakeri, te prandini pe, te ženini pe, vakeri, oleja. A oj, vakeri, na mangela. Em ov, vakeri, obekinela lake e lafencar: Ako ženingjan tu mange, vakeri, ako uljan miri, ka kerav tuke, vakeri, najšužo gnezdo, vakeri, ki Damaskus. Znači, kerela pe lafi ki Sirija. A ki aver predaja vakerela: Ka kerav tuke najšužo gnezdo, vakeri, ki Sulejmanesoro dvoro. Ama ki aver, i prvo tani poverodostojno verzija. Em o Sulejmani počingja te asal. Vakerela: Dikhe sar vakeri lake, ka kerav tuke najšužo gnezdo, vakeri, ko Damaskus, to jest ki Sirija. Ama ki Sirija, vakeri, sa bara, vakeri. Em agjaar da, vakeri, adari teško te kerel pe, vakeri, gnezdo, vakeri. Ama svako murš, vakeri, hovavela, vakeri, e džuvlja pred te prandini pe olaja. Allah subhanehu ve teala te ol zadovolno e Sulejmanea. Jekh taro čačutnese bare blagodatija, subhanallah, baro blagodati tano adava. Jekh dive, sar so vakeri amenge Allah subhanehu ve teala ko Kur'ani ki suretul Neml, keda kerela lafi. Jekh dive o Sulejmani alejhi selam postrojingja, vakeri, pire vojska. Em, vakeri, džana, vakeri, ki jekh dolina. Ama keda resle, vakeri, ki adaja dolina, te vakera sar njiva, bavča nešto. Puf! Širina. Keda resla, vakeri, ate, dikhlja, vakeri, jekh mravka, adaja ine pa pendžardi sar dolina, sar than e mravkengoro. Keda šungja, vakeri, akaja mravka, vikingja avere mravkenge, vakergja: Našen, našen, vakeri, avela o Sulejmani, vakeri, pire vojskaja. Našen, vakeri, za da ma te gazinel tumen. O Sulejmani alejhi selam, kova blagodati ine akava. Ine le poredime vojska. Ine le vojska taro manuša. Vojska ine le konjanike, znači ine le grasta. Vojska taro džinija. O ptice, o životinke lesiri vojska ine kola upro lesoro šero letinena ine. Em kerena ine senka e vojskake. A ov ki sa akaja gala, o Sulejmani alejhi selam, šunela jekhe mravka, subhanallah, la ilaha illallah. Šunela jekhe mravka, sar vakerela: Našen, našen, avela o Sulejmani pe vojskaja, vakeri, našen te na gazinel tumen. Ko nesave predaja, ko nesave predaja vakerela pe deka o anav e kale mravkakoro vikinela pe Džeres. Em avela taro pleme Benu Ešejban. Subhanallah. Normalno, ako akaja predaja ne mora te ovel verodostojno, pošto nane verodostojno, garib tani, nane hasana, znači nane verodostojno, međutim, eke sar informacija te džanen deka prenesinela pe delo taro učenjakija, deka lakoro anav ine Džeres, e kale mravkakoro. Kerela pe lafi taro Sulejmani alejhi selam, deka ine barvalo, deka ine le carstvo. Prenesinela pe deka svako dive o Sulejmani alejhi selam kerela ine smotra pire vojskake. Keda mislinela pe smotra, kerena hesapi sar keda ingjan ki vojska, em keda avela o starešina, pre te počinen o aktivnostija, te dikhe dali tano propisno huravdo, dali ingjan muravdo, dali čistingjan te čizme, em slično. Em agjaar da, vakeri, prenesinela pe deka o Sulejmani alejhi selam sekova dive kerela ine smotra e džinenge, e hajvanenge, e manušenge. Ama jekh dive, kedija smotra falingja, vakeri, jekh čirikli. Pendžardi sar papuvco. Pazinen akana, ki sa adaja ogromno barvalipa, kralstvo, smotra džinenge, manušenge, šejtanenge kerela ine. Vakeri, falingja, vakeri, jekh čirikli. O Sulejmani alejhi selam vakergja: Nane, vakeri, o papuvco maškaro amende, vakeri. Ako nane la mange nesavo opravduvanje, vakeri, sigurno, vakeri, ka kazninav le. E akana, keda avela dži ko adava lafi kazniba, nese vakerena deka mangela te čhinel le, neko vakerela deka ka phandel le ko kafezi, znači, Allahu alem, Allah sepak najšukar džanela. Međutim, soj tano but bitno deka spomninela pe deka ka kaznini le. Kerela pe lafi tari suretu Nemel, taro 20-to dži ko 35-to, 37-to ajeti, kerela pe lafi bašo akija smotra. Sar so vakerela, me na dikhava, vakeri, o pupavco ate, znači, jekh vrsta čirikli. Na dikhava le, vakeri. Ako nangja mange nesavo opravduvanje, vakeri, ako nangja mange nesavo opravduvanje, vakeri, ka kazninav le, pa ka čhinav le da. Znači, tačno vakerela pe, znači, ka čhinav le. Kana ko adava čhiniba, delo taro ulema usporinena le adava, mislinena deka ka kaznini le, dali so ka phandel le. Allahu alem, nesave ulema phenena deka em pretingja lese deka ka čhinel le. So desinela pe akana? Ko akava keda vakerela le, keda vakerela o Sulejmani alejhi selam deka falinela, ko adava momenti poletinela, vakeri, akava papuvco em avela ki smotra. I normalno, Sulejmani pučela le kaj nane, i ov vakerela: Me džanava nešto, Sulejman, so tu, vakeri, na džanea, vakeri. I akana ačhilo Sulejmani alejhi selam. Ov nešto džanela so Sulejmani na džanela, a pakjan ma, sar so tergjola ko komentatorija, na ine sostar so na ine zapoznajme. To jest ine informirime o Sulejmani alejhi selam. Pa vakerela: Me džanava nešto so tu na džanea. Anava tuke haberi deka isi jekh kraljica, koja vladinela, vakeri, em isi la, vakeri, ogromno kralstvo, vakeri. Kerela pe lafi tari jekh than Seba vikinela pe, ili sar so vakerena manuša, delo taro Jemen vikinela pe adava o than. Em adari akala manuša, vakeri, sajginena, počitujnena akale kraljica, vakeri, ama ola molinena pe ko kham. Na molinena pe, vakeri, Allahese. Keda šungja o Sulejmani alejhi selam, on mastargja le adava: Zar isi nekoj, vakeri, pobaro mandar? Zar isi nekoj so obožavinela, vakeri, e khame mesto e Devle? Znači, kerela pe lafi tari suretu Nemel taro 20-to dži ko 35-to, 7-to ajeti, znači, kerela pe lafi athar. Em rešinela o Sulejmani alejhi selam te bičhali lake, vakeri, lil. Em athar ikljola akana deka pojavinena pe čiriklja kola ingarena o lil, akala so bavinena pe sar hobi gugutkencar, ola džanena sa kerela pe lafi taro neso poštari. I vakerela, na pišingja, vakeri, ko adava lil pišingja, sar so tano zabeležime, samo te arakhav le. Vakerela, ko adava lil pišinela: Ko anav e Allahesiro, o miloslivo, o somilosno. Ako na predadingen tumen, vakeri, ka avav em ka uništinav tumen. Lelja, kana ko tefsiri sar so pišinela le, lelja, vakeri, akava poštari, akava lil, em uputingja pe, vakeri, prema i kraljica. Nese mufesirija vakerena deka i kraljica, vakeri, ine, vakeri, ki piri soba, em akava, akija čirikli, akava poštari, frdingja lake, vakeri, o lil, vakeri, anglo late, em cidingja pe ki strana sar so vakergja o Sulejmani alejhi selam, te cidel pe ki strana em te dikhel so ka keren lafi. Ušela akija kraljica, lakoro anav tano Belkisa. Lakoro anav. Phravela akava lil. Keda dikhlja o lil so pišinela ko anav e Allahesiro, Ako na predadingjan tumen, vakeri, amen ka uniština tumen. Oj vakeri, but darandili. But darandili, vakeri. Em zaradi o mudrost lakoro, sar so vakerena nesa del taro mufeserija, sebepi lakoro mudrost, vakeri, vednaš, znači, odma kidingja, vakeri, e sovetnikon. Em rodingja soveti, so ka den la, sose kergja le akava, oj šaj te anel ine korkori odluka, sar so vakerena ine del taro mufeseri, taro komentatorja. Međutim, oj mangla te ovel mudrost. Oj džangla ko neso način deka ko anav e Allahesiro miloslivo, džangla deka kerela pe lafi bašo nešto vredno, ko nekasoro. Em plus pretinela, ako na pokoringen tumen, ako kergjen tumen pobare mandar, znači ka uništinav tumen, znači sa kompletno. I sebepi za ma te ovel tajsa sebepi te krivini lakoro narodo deka oj na sovetuingja pe nekasar, čisto mangla te vakera te marel muj. Em kidingja e sovetnikon, em vakergja lenge deka dobingja lil, agjaar te lil so kote pretinela pe adale lile, em so dena la soveti, so oj ka odlučinel kana ko adava. Ala sovetnikja kola so ine dželate vakerge, pa amen jam bare sovetnikja, vakeri. Amen sigurno, vakeri, ka arakha, vakeri, rešenie. Neli, oj so vakerela, den ma soveti, vakeri, so te kerav, sar te kerav. A ola vakerge lake, tu ma dara, vakeri. Amen jam adala sovetnikja, vakeri, zar isi nekoj pošukar, vakeri, amendar. So desinela pe akana? Keda dikhle akala, anena soveti, vakerena, e kralicake. Lakoro anav tano Belkisa. Pred te vakera so anela sovetija, mora te napomeninav jekh. Delo taro mufeseri, taro komentatorja spomninena deka i Belkisa ine džuvli. Ko lakoro vladevajne, znači ko lakoro vreme, ine jekh murš vladeteli. Ama akava vladeteli ine but nemarno pire narodoja. But nemarno ine. Pa te vakera sar idiotsko ine prema piro narodo. Em akaja džuvli, vakeri, nudingja pe kale vladetelese te prandini pe, te ženini pe oleja. Em vakerena deka ov prifatingja adava. Kerela pe lafi akana. Akava tano interesno fakti. Kerela pe lafi akana deka keda ženingja pe, vakeri, oleja, uštela te del, vakeri, mol te pijel lakoro rom, keda matilo, vakeri, lela, vakeri, em čhinela, vakeri, lesoro šero, em zakačini le, vakeri, ko sred dvorco. Em keda dikhle o manuša, počmingje te mangen la em te obožavinen la da. Subhanallah. Počmingje te mangen la em te obožavinen la da. Interesno tano akava so delo taro učenjakija vakerena deka i daj e Belkisakiri tani džinka. Džini. A o dat lakoro manuš. Pa agjaar da ulema vakerena deka oj tani ekvaš manuš, ekvaš džini. Dali asavko šaj te ovel nešto? Delo taro mufeserija vakerena oja deka šaj. Nadinava ma deka ka ovel amen nesave prilika te kera lafi taro džinsko sveto, em delo taro ulema potvrdinena akava deka šaj, em duri da isi nesave nišanija, dokobor manuš so ovela džinkaja, ili džinka so ovela muršeja, znači ko savo način ačhona dovo gende, em sar bijanena. Ama inšallah ki nesave aver prilika, keda ka kera lafi taro sveto taro džinija, taro akava sveto garavdo so amenge, inšallah ka spomnina em akava da. Agjaar da, irina amen palem ki Belkisa, znači delo taro ulema vakerena deka lakiri daj ine džinka, em adalese ine da hari mudro ine. Ine, znači, but mudro ko nesave odluke. I oj ko asavko način dobinela adaja vladevina, adava kralstvo. Em lakoro, duri da vakerena lakoro kralstvo so ine dovrhala čhardo, sas dragulija, sas ceneta bukja, skupa bukja, delo phena deka ate ine, vakeri, mešime, te vakerav, lakoro džandipa ili lakoro itros taro džinsko sveto, taro nasledstvo lakere dijakoro. Sepak, o Allah najšukar džanela. Kerela i Belkisa pire sovetnikon em rodena so te den soveti. Delo taro sovetnikija vakerena, šun, vakeri. Amen, vakeri, ka bičhala lese, vakeri, barvalipe, dragulje. Ako ov prifatingja, ov, vakeri, tano tegani slabiči. Subhanallah. Ov mangela i dunja, em ov mangela tu, vakeri, samo te lel tiro kralstvo. Ali ako odbingja, e tegani, vakeri, isi amen problemi. Tegani na ačhilo lese, vakeri, bašo i dunja, bašo kralstvo. Nego, vakeri, nešto mangela aver. Em agjaar da prenesinela pe ko komentatorja, ko tefsirija, deka kidinge pe delo taro lakoro narodo, em kote, vakeri, gele, vakeri, ko Sulejmani alejhi selam, em ingarge lese, vakeri, ogromno kovčegija zlatoja, barvalipaja, dragulje, znači, dunjaja. Dunja so vakeraja amen. Keda dikhlja o Sulejmani alejhi selam, so mislinena, prifatingja akava? Na. O Sulejmani alejhi selam vakerela: Zar tumen mangena, vakeri, barvalipaja man te pridobinen ma, vakeri? Zar, vakeri, tumen isi tumen pošukar taro adava so me isi ma, vakeri? Irinen palal, vakeri, znači, irinen, vakeri, em, vakeri, ponižime, vakeri, paldingja len. Em akava e sovetnikonge džangle deka na kerela pe lafi manušestar kova mangela e dunjaja. Apsolutno na. Kerela pe nešto lafi manuš kova obožavinela nešto but pojako nego ola so obožavinena e khame ili ko lengoro hovajbe. Keda o Sulejmani alejhi selam paldingja akale manušen, rešinela pe i Belkisa, taro lakere akala manuša rešinena te džan ko Sulejmani alejhi selam. Već ine informirime o Sulejmani deka spreminela pe i Belkisa pire grupa sovetnikoncar te aven, vakeri, oleste. Interesno slučaj akana. So desinela pe? Za da o Sulejmani alejhi selam te dokažinel baši Belkisa deka ov tano verovesniko, deka ov i tano paše Allahea, deka ov i tano odberime taro Allahi, em deka o vlast preperela ko lesere vasta, uštela em naredinela, vakerela: Koj šaj, vakeri, te anel mange, vakeri, lakoro carstvo, vakeri, akana. Znači, pre te avel i Belkisa, oj veke pojdingja te avel nakoro leste, taro Jemen, i vakerela akana, obratinela pe: Koj, vakeri, ka anel mange, vakeri, lakoro prestol, znači, kerela pe lafi taro lakoro kralstvo, taro lakoro dvorco, te šaj te dikhel, vakeri, koj injum me. Prvo so javingja pe, akava tano but interesno, prvo so javingja pe, javingja pe jekh džini tari lesiri vojska, te vakerav, ifriti. Keda avaja dži ko džine, isi posebno grupa kola tane narečinime ifritija, pa mora te vakerav prema nesave ulema deka, em prema nesave kažuvena, prema nesave lila, akaja grupa taro ifrita tane jekh taro pozorale džinija. Pa uštela jekh taro džine, taro ifriti, vakerela: Me ka anav tuke, vakeri, Sulejman, lakoro prestol, lakoro carstvo, vakeri, dok tu te ušte, vakeri, taro than. Subhanallah. Pošto Allah dela e džinenge bari snaga dingja. Ama inšallah palem keda ka ava dži ko nesavo keriba lafi taro džinija, znači ka opišina len ko detalja koj tane, soj tane, soja raspologinena, em kola tane lengere slabostija. Apsolutno. Znači, nane agjaar te. I vakerela jekh taro ifriti, javingja pe, vakergja, vakeri: Sulejman, me ka anav tuke, vakeri, o carstvo, vakeri, lakoro, dok tu te ušte, vakeri, me ka anav le tuke. Ama pojavinela pe, vakeri, panda jekh glaso. Panda jekh glaso kova vakerela: Me ka anav le tuke, vakeri, Sulejman, dok tu, vakeri, te trepkine, vakeri, te jakhaja. Pazin akana. Posigate nekoj taro džini anela le. Dok tu te trepkine, vakeri, jakhaja, me, vakeri, ka anav. Džanav, akana tano interesno, pučaja akana koj tano adava. Mora te vakerav. Džanava deka isi amen različito akide ko nesave delo taro ulema taro islami. Mora te, me kana vakerava o duj trin slučaja, ka vakerav len, za da ma te čhivav fitna upro nešto. Delo taro ulema vakerena deka adava ine jekh lesri tetkakoro čhavo. kova družinela ine pe e Sulejmane alejhi selam, em ov, vakeri, raspolaginela ine, vakeri, o najbaro anav e Allahesiro. Ili te vakerav, lesoro anav ine Asif ibn Berhija. Ov i tano e Sulejmanesiro unuko, znači tatkakoro čhavo. Istovremeno ov ine em pisari da, taro vreme e Sulejmanesiro alejhi selam, vodinela ine smetke. Pa agjaar da vakerena nesave ulema deka ov džanela ine o najbaro anav e Allahesiro subhanehu ve teala, Ismul Azam, kote, vakeri, so god te rodel ine kale anavea, o Allahi subhanehu ve teala ispuninela ine les. Subhanallah. Akava tano jekh delo taro ulema. Dujto delo taro ulema vakerena deka adava ine, vakeri, o meleku Džibril alejhi selam. Pa agjaar da, vakeri, ov raspologinela ine adale, vakeri, kontrolaja. Znači, te anel nešto dok tu te trepkine. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela. Em isi amen trito mišljenje taro ulema deka, vakeri, korkori ine adava, vakeri, ov, o Sulejmani. Isto tano mišljenje taro ulema. Međutim, soj tano najverodostojno, vakerela deka adava ine lesoro tetkakoro čhavo. Kobor i verodostojno adava, Allahu alem. Međutim, bitno tano deka ine nekoj posigate taro džini. Sar so vakerela, jekh taro džine vakergja, me, vakeri, ka ana les dok tu te ušte, me injum silno bašo adava, a dok deka vakerela jekh, a me, vakeri, ka ana le tuke, vakeri, dok tu, vakeri, ka trepkine, vakeri, jakhea, e me džanava o džandipa taro lil. Akava lafi keda vakerela pe džandipa taro lil, dok tu te trepkine, delo taro ulema vakerena deka adava ine lese tetkakoro čhavo, deka ine jekh pisari lesiro, kova non stop ine ale, em deka džanela ine o najbaro anav taro Allahi subhanehu ve teala, Ismul Azam, pa agjaar da, vakeri, dovaja, vakeri, uspingja, to jest angja dok ov trepkingja. Džanava deka i pharo bašo pakjajba, sepak dužan jam te pakja, sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala ko Kurani ki suretu Nemel, em dužan jam te pakja, em te kera amen ko adava, em te vakera o Allah subhanehu ve teala najšukar džanela so desingja pe ko adava. Našti te phanda amen 100% soj sari, međutim vakeraja, verujnaja ko adava sar so Allahi subhanehu ve teala objasningja le. Akana prenesinela pe deka keda ali, vakeri, i kraljica i Bilkisa, o Sulejmani alejhi selam pučlja la: Dali tuke poznato, vakeri, akava dvorco? Kerela pe taro lakoro dvorco lafi, međutim, pred adava ov naredingja e džinenge te lačharen le panda pošukar te ovel nego so ine. Keda pučlja la o Sulejmani, vakeri, tiro li akava dvorco? Oj vakergja, pa oja, vakeri, nešto slično tano. Ulema vakerena deka vakergja le sebepi o inati. A i so više, vakeri, oj ni na pendžargja, vakeri, piro dvorco deka tano adava. Ni na alo lake ki godi, ni na alo lake deka adava i lakoro dvorco, em koj tano kadari te anel le. Međutim, keda razgledingja le pošukar, uveringja pe deka tano adava, vakeri, lakoro dvorco. Em ko esavko način, vakeri, prifatinela e Sulejmane deka tano pejgamberi, em prifatinela deka lakoro pakjajba ko hovajbe ili ko obožaviba e Devle tano pogrešno. Isi akana jekh interesno slučka. Esavko tano o keriba lafi taro Sulejmani alejhi selam so iskreno našti te otkačine tu. Osobeno, na samo taro jekh lil, nego tefsiri tano odorka proširime tari lesiri tema. Kerela pe lafi pre te avel i Bilkisa olese ko dvoro, naredinela, vakeri, o Sulejmani alejhi selam, naredinela, vakeri, e džinenge te keren, vakeri, jekh ulaz, kote, vakeri, ka ovel kerdo taro staklo, znači prozirno ulaz te ovel, a telo ulaz te ovel, vakeri, len, te ovel pherdo, vakeri, mačhencar, životinkencar taro podvodno sveto. Pa ked ka khuvel, vakeri, i Bilkisa, te šaj te voduševinel pe, te dikhel deka čačutnese raspolaginela so vlast. Zabeležinela pe, vakeri, keda hulingja ko dvorco, vakeri, taro Sulejmani alejhi selam, oj darandili, vakeri, te na potopinel pe, vakeri, ko pani. Pa agjaar da, vakeri, vazdingja, vakeri, po fostani hari, em dikhle pe lakere bala. Lakere pre, eke izletingja mange, dikhle pe lakere pre. Darandili vaki te na sapankerel pe. A u stvari ine adaja ekstaza ine taro staklo, nevidlivo, subhanallah, nevidlivo pateka te vakera. Em tela dikhea sa kad phirea upro pani. I akana postavinela pe pučiba o melekja so kerge, to jest o džinja so kerge. O džinja džangle deka lakiri daj tani džinka, džangle adava. I ola džangle deka o Sulejmani alejhi selam pokažinela merak upro late. Oja, merako. Darandile vakeri te na svigini pe vakeri e Sulejmanese, em te na ženini la, pa tegani vakeri ka trebel te, to jest te kanda, em e Sulejmane, em ola. A o džinja džanena deka maškar lende isi vakeri hari bezobrazna da džinja. Em darandile, pa vakeri so kerge, vakeri pučharge lakoro pro hari, te dikhel o Sulejmani alejhi selam deka isi la gadna pre, deka isi la balale pre. O, subhanallah. Subhanallah. Međutim, em kad kerge akava o džinja, dali o Sulejmani alejhi selam gadongja pe? Na. Vakerena delo taro ulema, vakerena vakeri na, vakeri na gadongja pe, nego uštingja vakeri naredingja e džinenge, vakergja e džinenge, arekhen vakeri sredstvo, način vakeri sar te čistinen vakeri lakere pre. Isi mišljenje vakerela deka mangle te gadonen e Sulejmane, adalea so pokažingja dikhlja o bala lakere ko pre, a dujto predaja vakerela deka ine la lakere pre vakeri, ine vakeri lepime. Kada vakerava lepime, akana isi nešto popaše, poverodostojno sose maksumija kola bijangjovena taro brako, taro manuš em taro džini, isi len nesave mahana, ama inšallah ki nesave prilika. Međutim, eke ka čhava ko bala. Ušelo, sar so vakerena akana ko delo taro avera tefsirija, ušela vakeri o Sulejmani alejhi selam naredinela vakeri džinenge te arakhen način vakeri sar te odstraninen vakeri lakere bala taro pre. Pa vakerena vakeri phirge so phirge o džinija, em ale vakeri dži ko nesave kašta em dikhle vakeri smola, adava sar lepako soj tano. Pa vakeri prvo put upotrebime tano vakeri kupatilo vakeri, em vakeri smola. Bašo ikaliba o bala taro pre. Te vakera depilacija. Delo taro ulema vakerena deka prvo so probingja, probingja vakeri o Sulejmani upro pese pa vakergja, uf, ama dukhala akava, uf, ama dukhala vakeri. Em ko esavko način vakeri kergja, šužakerge vakeri e Belkisa, bašo Sulejmani alejhi selam. Dikhen, normalno, akala predaje ne mora te oven sa verodostojna, ne mora te oven sa verodostojna, međutim, isi len bari pouka. Akana ko nesave ulema phena deka tano hako, nekoj phena deka na, međutim, nane amen cvrsta dokaze. Međutim, sar informacija, znači, šaj te la le, sar džandipa, šaj te koristina, ama sar argumenti te vakera cvrsto deka agjaar ine, apsolutno vakeri na sminela pe te dandinel pe upro adava. Zabeležinela pe delo taro ulema deka o Sulejmani prandingja pe kale Belkisaja. Delo taro ulema vakerela deka na. Na ženingja pe vakeri olaja. Pošto ov ine le pese 1000 romnja ine le. O Sulejmani alejhi selam. Taro ola 1000 romnja, delo taro ulema vakerena deka ine le 700 romnja venčime mehareja, a 300 ine vakeri, 300 ine vakeri sar robinke. Avera ulema phena deka 300 ine venčime mehareja, a 700 ine robinke. Allah sepak najšukar džanela, ali sar god ine le vakeri efta vareš, ine le šel iljade, ine le 1000 romnja ine le. Keda vakerela pe deka delo, kaj so vakerena deka na ine ženime vakeri olaja, deka na ine prendime olaja, vakerela deka ov samo lelja la vakeri po piro kralstvo lelja la, delo taro ulema vakerena deka mukhlja la vakeri povtorno te irinel pe vakeri ko Jemen, te vladinel ko adava kerja phuv, te vladinel, em što više vakeri naredingja vakeri džinenge te keren lake trin hramija, trin kralstva te ovel la vakeri. Pa i adava zabeležinela pe deka vakeri jekh dvorco lakoro vikinela pe Gamdan, o dujto dvorco vikinela pe Salihin, e o trito vikinela pe o Bejtun. Akala tane vakeri trin dvorce kova vakeri o Allah naredingja džinenge te keren vakeri bašo lake, te šaj te vladinel vakeri so Jemen. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, em amen jam dužna adava sar informacija taro ulema kova so prenesinena amenge, znači, te pakja. Desinela pe jekh slučka sar so vakeri o Allah subhanehu ve teala ki suretu Sad, taro 13 dži ko 40-to, deka jekh dive o Sulejmani alejhi selam ine le konjanike, neli, me spomningjum deka ine le grasta, zabeležinela pe deka ko lesoro vladevanje, deka ine le 10 dži ko 20 iljade grasta ine le. Pazinen akana, o Sulejmani alejhi selam ine le 10 dži ko 20 iljade grasta. Maškaro lende ine le da 40 grasta pakencar. Oje, šukar šungjen. Delo taro ulema vakerena deka ine le 40 grasta ine le, to jest 20, keren halali, 20 grasta ine le, vakeri, pakenca, krilonca. Desinela pe jekh slučka e kale grastenca taro Sulejmani, keda jekh dive našalela o vreme tari ikindija. Oje, tari vreme. Našalgja o vreme već, našaldilo o vreme klanibasiro, em već pojavingja pe o kham da. To jest zajdingja o kham, sar so vakeri pe ki suretu Sad. So desingja pe? Kerela pe lafi taro Sulejmani alejhi selam deka jekh dive dikhlja but šuže grasta anglo peste. Pa agjaar da adava gras, vakeri, trine prencar ine, vakeri, ki phuv, a jekhe, vakeri, ine, vakeri, upreder i phuv sar kad lebdinela ine, vakeri. Pa lelja o Sulejmani alejhi selam te galini le, te voduševinel pe, vakeri, upro leste. Em, vakeri, našlja lese, vakeri, o vreme tari ikindija. Delo taro mufesirija vakergje deka paldingja le, a delo, vakeri, vakergja deka pretingja em vakergja lese: Tu injan sebepi, vakeri, so me bistergjum, vakeri, me Devle, me Allahe. Sose našlja lesar o vreme tari ikindija, a ikindija tano ko hukmi but vredno namazi te klanjel pe ko vreme. Pa agjaar da, vakeri, lelja, vakeri, em čhingja le, vakeri, čhurikaja. O Allahi subhanehu ve teala ine zadovolno bašo akava čini so cidingja pestar o voduševiba taro Kur'ani, taro akava gras. Voduševime ine adalea so na zanesingja pe pali dunjaja o Sulejmani alejhi selam, em za vuzvrat, sar zahvalnost, o Allahi subhanehu ve teala dela e Sulejmanese te komandini i bavlal. Allahu ekber. I bavlal ine ko lesoro vlasništvo. Te komandini la. So mangela te kerel la, te naredini la, ke so mangela, kaj mangela te phiravel. Pa agjaar zabeležinela pe ki istorija deka o Sulejmani alejhi selam, keda dikhena ine deka letinela ine ko kelimi, ko tepiko, o kelimi ili o tepiko na letinela ine, nego i bavlal vazdela ine e tepiko. Ama savo tepiko ine le o Sulejmani alejhi selam? Ine le ogromno tepiko kerdo taro kaš, vakerena ulema. Odobor kaj ine baro so keda džala ine, na primer, negde, šaj ine razno džini te khuvel late, razno životinka, razno grasta, razna vojska, znači sa so ine lese potrebno, sa ine, vakeri, ko adava kelimi, ko adava tepiko taro kašta. Em samo ka naredinel ine bavlalake: Vazde ma em ingar ma ko Jemen, i bavlal ingarela ine, vakeri, kompletno, i manuša dikhena ine sar o Sulejmani alejhi selam letinela ine. Em sabene phenena ine isi le, neli, volšebno tepiko, u stvari na ine o problemi ko tepiko. O problemi ine ki bavlal, so Allahi dingja lese, vakeri, i bavlal, vakeri, te ovel, vakeri, ko lesero vlast te ovel. So šaj te kerel pe panda lafi, subhanallah, džanava deka šaj te kerel pe panda taro Sulejmani alejhi selam, ali na mangava but te ovel kratko, na mangava but te ovel dugačko o dersi, pa agjaar da mora hari te skratona len, inšallah. O Sulejmani alejhi selam, neli, vakergjam deka isi le 1000 romnja isi le. 700 venčime, 300 tane nevenčana. Jekh dive o Sulejmani alejhi selam, akava tano isto interesno, eke na mangava te skratona le, ama nekako našti te skratona le. Ki jekh prilika vakeri o Resuli alejhi selam, keda spomningja pire sahabenge deka o Sulejmani ine le 1000 romnja. O sahabija čudinge pe, valjda tano but, vakeri, ja Resulullah, 1000 romnja. Vakerela oja, vakeri. Ko dive, vakeri, sovela ine, vakeri, o Sulejmani, vakeri, efta vareš romnjenca sovela ine. Allahu ekber. Znači, ine le ogromno sila, ine le ogromno takati. Ki jekh prilika vakeri o Muhammed alejhi selam pire sahabenge. Jekh dive vakergja o Sulejmani, vakeri, avdive ka sova, vakeri, efta vareš džuvlencar. Efta vareš romnjencar. Em svako akala efta vareš, vakeri, ka oven, vakeri, do vogende, em olendar ka iklon, vakeri, efta vareš junakija, vitezija, kola ka maren pe, vakeri, ko anav e Allahesoro. Međutim, taro akala efta vareš romnja, samo jekh ačhili do vogende. Oja. A 99, vakeri, na ačhile do vogende. So sebepi? Em adaja da jekh so ačhili, sar so prenesinela o Resuli alejhi selam, o Ebu Hurejra vakerela ko hadisi. Akaja da jekh so ačhili do vogende, vakeri, bijangja, vakeri, ekvaš sakato maksime. Allahu ekber. Sose, vakeri, desingja pe akava? Ka vakerel o Resuli alejhi selam. Sose na vakergja o lafi inšallah. Te vakerel ine o Sulejmani alejhi selam, erat ka sova, vakeri, efta vareš romnjencar, em inšallah, ako Allah mangla, efta vareš čhave ka bijanjon, kola ka oven viteze, ka oven junakija. Ama ov na vakergja, bistergja te vakerel o lafi inšallah. Akava tano slično sar i situacija taro Musa alejhi selam. To jest taro Muhammed alejhi selam, kada alo lese o jahudije, kada vakergja lese, kada ka ovel o sudno dive, vakergja, ava, vakeri, tajsa ka vakerav tuke. O Muhammed alejhi selam na vakergja, ava tajsa, em inšallah ka vakerav tuke. Em sebepi kalese 40 dive, vakeri, o Džibril alejhi selam na alo ko Muhammed alejhi selam. Em isto akava da slučaj kana desinela pe Sulejmanea. Te vakerel ine inšallah ka ačhon sa efta vareš do vogende, ka ačhon ine. Ama ov na vakergja. Akava tano argumenti deka so god te ovel tumen ko životo, em vlast, em barvalipa, em čororipa, uvek vakeren inšallah. Ako Allah mangla, bizo akava lafi, amen injam nikoj em ništo. Vladinela, palo nesavo učiba, vladinela, vakeri, otprilike 40 godini vladinela. Nesave ulema vakerena deka vladinela negde okolo 20 berš. O Sulejmani alejhi selam uvek, o Sulejmani alejhi selam keda dikhela ine ko piro than ko Jerusalim, pošto Jerusalim gradingje le o džinja. Oja, šukar šungen. Sose, keda vakergjum deka o Sulejmani alejhi selam ine le vlast upro džinja, Allah vakerela deka ine razna džinja ko lesro vlast. Nesave džinen marela ine. Nesave džinen kazninela ine. Nesave džine ine lese poslušna, ine lese pokorna. Duri zabeležinela pe ko tefsirija deka ine le grupa taro džinja kola khuvena ine, vakeri, ko panja, ko more, em ikalena ine, vakeri, o biseri, o dijamanti, ikalena ine, vakeri, o dragulja, vakeri, taro more. Ki sa adaja bari vojska, sar so isi le, vakeri, o Sulejmani alejhi selam. Vakeri, sar hana ine, sar pijena ine. Pa vakerena o mufesirija deka o džinja, vakeri, kerge, vakeri, ogromna, vakeri, kotlja ili kazanija. Adava šaj ine samo o džinja te keren, vakeri. Em, vakeri, ko asavke bare kazanja spreminela ine pe hajbe, pibe, vakeri, bašo konjanikija, bašo grasa, bašo vojska, bašo džinja, bašo manuša, bašo ptice, životinke. Pošto ov sa ine ko lesro vlast, em ov parvarela ine. Agjaar da haljovaja deka i grupa taro džinja ine lese ko vlast. Komandinela ine. Pa duri ki jekh predaja vakerela, ako nesavo džini, vakeri, ine neposlušno, vakeri, dovolno ine, vakeri, samo te dikhel le, vakeri, em adava džini, vakeri, ka thabljol ine. Subhanallah. E adalese da, keda keraja neso puti rukija, amen upotrebinaja but taro Sulejmani alejhi selam. Međutim, ki nesave aver prilika, inšallah, ka spomnina poviše detalija. Jekh dive o Sulejmani alejhi selam, keda phirela ine, vakeri, palo piro carstvo, piri kraljevina, ako dikhela ine nesavo kaš, ka pučel ine le: Tu, sar i tiro anav? I ov ka vakerel lese piro anav. Sose injan tu, vakeri, bašo plodija injan ili, vakeri, samo agjaar te? Ako injan bašo plodija, vakeri, ka ikalav tu atar, ka sadinav tu, vakeri, ko than kaj tano poplodno, vakeri, te šaj poviše bereket te de. Pa agjaar da vakeri jekh dive, vakeri, o Sulejmani alejhi selam phirela hem dikhela jekh čudno kaš. Em pučela le, vakeri: Sar vikinea tu? Ov ka vakerel: Mo anav Sulejman tano El Harub. So sinjan, vakeri, tu? Ov ka vakerel: Me injum athe za te rušinav tiro vlast, tiro barvalipa, tiri kraljevina, vakeri, te rušinav. Allahu ekber. Subhanallah. I akana haljola ov deka paše lese tano o meriba. Em vakerela deka o Sulejmani alejhi selam čhingja kava kaš. Em olestar kergja, vakeri, štap, ili te vakera sar bastoni, kova potprinela ine pe, vakeri, upro leste. Akana tumenge nešto poznato sostar ka kera o lafi. I dova taro Sulejmani alejhi selam ine te merel, ama niko te na džanel deka mulo. Sose ko adava vreme but širingja pe o sihr, o magije. Iklile but fitne, iklile deka o Sulejmani raspolaginela spise taro magije, taro zhajmalije. Em o džinja darana ine olestar. I ov mangla da lesoro meriba, pošto bari fitna čhigja pe upro Sulejmani alejhi selam. I o Sulejmani mangla pire meribaja te dokažini e manušenge deka o džini na vredinena, deka ola na džanena o gajbi, na džanena adava so ka desini pe tajsaritno. Em agjaar da, vakeri, naredingja, vakeri, ko Jerusalim, kaj so ine lesiri kraljevina, naredingja, vakeri, te ovel le, vakeri, jekh soba kote mangla, vakeri, ko posledna životija, ko posledna berša, vakeri, te osamlini pe, vakeri. Pa duri zabeležinela pe, vakeri, ka kerela ine da, vakeri, namazi, kerela ine, vakeri, bešindoj, vakeri, potprime, vakeri, upro kaš. Em zabeležinela pe deka o meleku maut lela lesiri duša, dodeka bešela ine, em dodeka ine potprime, vakeri, upro kaš. Sa o džinija džanena deka ov sovela. Sa o džinija kerena pese pumari buti sar so i uvek kerena pumaro izmeti. Sa so ine lese naredime, olenge naredime, znači ola izvršinena ine. Ko izdadingja e Sulejmane alejhi selam? Izdadingja le, vakeri, o Allahi subhanehu ve teala jekh irmo. Jekh irmo izdadingja le. E daleja so, vakeri, trebingja lese berš dive, vakeri, te hal o kaš andral, pohari te hal, o kirme hano kaš. Te hal le, te hal le, te hal le, vakeri, jekh berš trajingja lese, vakeri, adava. Em sa dok, vakeri, taro jekh puti palo jekh berš, vakeri, na pelo o Sulejmani alejhi selam. Kotar džangle, ili kotar džanaja deka tano jekh berš ine mulo, bešindoj? Delo taro mufeserija vakerena deka ine maškaro džinja nesave itra džinja kola, vakeri, nakhena ine, vakeri, taro Sulejmani, znači kandena ine, ama nakhena ine, dikhena, vakeri, dali dišinela, dali na dišinela. Em agjaar da, vakeri, halile, vakeri, deka ov, vakeri, mulo palo jekh berš. Em dikhle, vakeri, kada pelo deka lesoro kaš tano, vakeri, šupljivo. Em dikhle, vakeri, kirme. Em, vakeri, o džinja, vakeri, zaradi te džanen kobor vreme o meriba e Sulejmanesoro alejhi selam hovagja len, pa vakerena deka lele kale kirme em čhigje le, vakeri, ko isto asavko kaš. Em meringe, vakeri, kobor vreme trebingja lese, vakeri, te kerel le šupljivo. Em agjaar da halile, vakeri, deka trebingja lese jekh berš te hal kompletno, vakeri, o kaš. Em agjaar da ustanovime tano deka berš dive, vakeri, ola kerge buti, kerge izmeti, ine poslušno e Sulejmanese alejhi selam, a iako ine, vakeri, mulo. Em akava i tano znako, akava i tano argumenti, deka o džinija na džanena o gajbi, o garavdo. Keda bi džanela ine, keda mulo, ka vakeren ine ov i mulo. Ola na džangle ništo adava. Kerge pese normalno buti. I adalese vakerela pe da, akala manuša kola bavinena pe džinenca bašo sihirija, magije so kerena, ili ola phenena amen džanaja so ka ovel tuke, amen džanaja so ka desinel pe tuke, adava i tano samo prevara. Sar so vakerela Allahi subhanehu ve teala: فلما قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله. Em sa adala so phenena deka tano akava sihiri, o Allahi subhanehu ve teala ka uništinel. Slabo tano adava. Adava tano samo prevara em hovajba protiv o manuša. Molinava Allahi subhanehu ve teala lesere sa najšuže anavenca, o Allahi te del amen korisno džandipa kova ka ovel amenge thaj akale umetese. O Allahi te zacvrstini amaro imani. Te pakja, te dandina upro Allahi, a te cida amen taro šejtanska em džinska fitne. Manuša kola bavinena pe kale bukjaja, tane iskreno žalibase so našalge em bikinge akava dini eftino parenge. Dova ko Allah te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret, sa kalbestar, sar velestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.